alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar Arab Vision hóboror surki. Rohingyar mosálaré hál goríbolla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye aros goijjé Bormar ambassadororé. Atonkwadi thuor ókkol Musolmanor fisali fori tirot táito noder Rengunor hálotoré. Maincóre zulum gorédde dhaháit Abdul Hákimor dhoóñr báiyoré dóri gosái diyé hókumotor átot. Ziyól diyé hórtal goijjíl dé eskuilla fuain hodúnoré. Uirát utto Korir uore fáisala goríbolla aros goijjé Mahanare. Larái bari giyói Uttor Chin State-ot. Hóboror kúlasa. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Rohingya ókkolóttu omaincór zindigi gorá foredde híntu basai loibar hál tuwaibolla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye gelda hailla Bormar ambassador loi Dhaka Prime Ministeror ofisot mitin goredde ottót hoiyé buli Prime Ministeror ofisottu Ehsanul Korime riportar ókkolóre hoiyé. Dui hókumot mili omaincór zindigi gorí honó dhílla basi roiyé dé hítarar hál tuwaibar hóborgán Bormar hókumotor hañsé foóñsai diyó hoói Prime Minister Sheikh Hasinaye Bormar ambassadororé hoiyé. Arkanottú Musolman giyé dé hítararé dóra forór hoói bahana di gelde raitor 10:30 baze 100 foijjonto Mabatar atonkwadi thuor ókkol Mingla Toyun townor bec Musolman táke dé elaka 123 nombor rastat asé dé 105 nombor górot góli hamla goijjé. Zeçé honó bekanuni manúic lon nofai wafes zargói dé ottót dháke lot faiyé dé Musolman duizonoré mari lac banai hospital gola foijjé. Buddhist dórmor dorot bon hoói Mabatar thuor ókkolé atonkwadir hórkot gorédde híinoré támaibolla fulise orbikká dui fór guliyó maijjíl. Mabatar thuor híine Rengunot hoyek dinor bútore dui motto Musolmanor uore hamla goijjé. Arkanot hókumot adde Mog ókkol Rohingyar fisali fori Rohingya ókkolóre zulum gorédde ottót nizor koumor bútottu kessú manúic dhaháit boni maincóre duk diyat asé. Mongdó Doinor Bossorar amfam dhaháiti gorí maincóre zulum gorédde Abdul Hákimor dhoóñr bái Abdullaré gelda hailla Bossorar Surali farar maincé dóri hókumotor átot gosái diyé. Dhaháit Abdul Hákimor báiyoré dóijje dé ottót híbar átot fiskoló uggúa faiyé buli hoiyé. Híbaré zendilla gorí tahákit gorá foré, héndilla gorí tahákit gorí baade híbar hélaf moddima kúlibo buli Kudengkokor fulisor zimmadare hoiyé. Gelde macot Mandalay de Zagain Student Unionor eskuilla fuain hodúne Department of Higher Educationor muúntu hórtal goijjíl dé ottót gereftar goijjíl dé eskuilla fuain sairó zonor hélaf gelda hailla Mandalayr adalot ekkánottu 4 macor dóre ziyólor fáisala funaiyé. Gelda hailla hítararé ahéribar kuthot tulédde ottót fulis loi adde kuth loi biyadobi goijjé buli hoiyé. Naforotir hotá foilóiya Uiratu thuore hórkot gorédde híin Buddhist dórmo mozin ónne noó, híyan fáisala goríbolla gelda hailla press conference gorí Mahana thuoror dhaáiyoré aros goijjé. Añára Uirature ziyólot defeçáibolla hoóidde noó, lekin añárattú yían daháito mone hoódde naforoti foilóiyar hotá añára Buddhist dórmor maincé honó hálotot kobul nogoijjúm buli hoói komiti entezam goróiya Kumiyaiccoye hoiyé. Gelde Marcot 12 zon maincé komiti híba banai 500 maincóttu sáin loi Uiratuye hórkot gorédde adde hotá hoódde híin ki Buddhist dórmor cíkkar bútottu óine noó híyan zanibólla hókumotor kanuni thuoror tonzim Mahanar hañsé fáisala goríbolla defeçáiye. Mahanaye gelde Marcor 30 tarík lóti ek bosórolla Uiratu tokorir gorá bon gorí diyé dé yó asé. 21 sencurir dui baror Penlung Conference cúru óibar ek háfta age Uttor Chin State-or Bormar military adde Chin State-or military loi larái bari giyé. Gelde 27 tarík lóti 2 háftar bútore Myanmar National Democratic Army ar TNLA adde Bormar militarir mazé 20 wá lóti hámla óiye buli hoiyé. Bormar militari ókkole bári hátiyar ókkol estemal gorér buli TNLA r hotá hoiyé riportar ókkolore hoiyé. Nizoré nize basaibólla larái gorón sára ar honó rasta nái buliyó hoiyé. Aung San Suu Kyi r lidarcip or tole duibaror Panglong Conference ódde híbare borbad goríbolla Bormar militariye larái ibá cúru goijjé dé buliyó hoiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.